Maureen Jones ydw I a dwi ddarlithydd busnes. Rydyn ni'n dysgu y cyrsiau busnes yn Gymraeg ac yn ddwyieithog a mae yna gyfle i bob myfyriwr i ddewis gwneud eu gwaith yn y Gymraeg neu yn y Saesneg neu maen nhw'n cael gwneud gwaith grŵp a trafod yn Gymraeg neu yn ddwyieithog. Ar y cyrsiau busnes mae yna gyfle i wneud gwaith ysgrifenedig yn Gymraeg, ond yn aml iawn mae gwaith ymchwil sy'n cael ei wneud yn Saesneg, ond hynny mae cyfle i drafod y gwaith ysgrifenedig yn Gymraeg a defnyddio gwaith ymchwil sydd wedi cael ei ddarganfod. Mae darlithwyr busnes yn phobl dwyieithog ac felly mae cyfle i drafod y gwaith mwyn cael hollol ddeallusrwydd o'r gwaith yn Gymraeg. Mae'r adborth hefyd mae myfyrwyr sy'n gwneud eu gwaith yn Gymraeg yn ei gael yn Gymraeg. Mae darlithwyr busnes yn hynod o brysur yn paratoi pwyntiau pŵer yn y ddwy iaith fel bod nhw a ddeallusrwydd i bobl yn y Gymraeg ac hefyd maen nhw'n creu i nodiadau yn y Gymraeg fel bod hwn i gyd i gael i'r bobl sy'n dymuno gwneud eu gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg. Un gweithgaredd dwyieithog da ni yn ei wneud ydy uned o'r enw Cychwyn Busnes Bach ac am bod hwn yn busnes bach yng Ngwynedd yn aml iawn mae'n rhaid i bob dim y dogfennau a bob peth fod yn ddwyieithog ac felly mae myfyrwyr Cymraeg yn adnodd pwysig iawn i greu adnoddau yn yr uned yma. Mae yna lawer o derminoleg yn y pwnc busnes ac am bod ni yn dysgu yn ddwyieithog, da ni'n gofalu bod ni'n defnyddio y derminoleg yn y Gymraeg a Saesneg fel bod hein yn hollol ddealladwy yn y ddwy iaith i bob myfyriwr. Felly dwi'n eich gwahodd chi i ddod i'r coleg i wneud eich cwrs busnes trwy gyfrwng y Gymraeg yn y Gymru gyfoes heddiw. Mae yna alw mawr am bobl busnes sydd yn gallu'r Gymraeg ac yn deall y terminoleg ac yn deall y byd busnes trwy gyfrwng y Gymraeg.